a lu ai, chyoi pra ai shani rai u ga, ngu na yawng hpe shawng nnan hkungga hte e shakram ai hku rai sai. Rai na, dai ni mung kalang mi bai, anhte KBC Japan Hpung masha ni hte e rau sha, Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ga ai hte e, ya aten hta mung Karai Kasang a hkrung ai mungga hte e matut nna n-gun jaw lu na, chyeju ahkaw ahkang lu la ai majaw, grai kabu hku re, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai re. Rai na, dai mungga ga baw gaw, anhte yawng chye saga ai, mayap tsinyam kata na, Karai Kasang a chyeju masing ngu ai ga baw hte e, anhte Karai Kasang a tengman ai mungga hta anhte jawm n-gun la ga, ngu na saw shaga mayu ai. Rai jang, mayak tsinyam ngu ai chyawm gaw, ndai ga si lahkawng gaw rai mat ai le, rai timung, langai hte langai anhte matut mahkai taw nga re majaw gaw, ga si langai sha hku na sawn la mayu ai. Rai jang, ya nambat langai gaw anhte ndai ga si a lachyum hpe le i, kachyi mi sharing galaw mayu hku re, kachyi mi hkum tsup sang lang dan mayu ai, madung gaw ndai mayak tsinyam ngu ai hpe e madung tawn na tsun mayu ai. English ga si hku na gaw, ndai crisis ngu ai ga si hpe lata da hku re, i anhte hkrum ai du hka tsinyam, tsindam mayak lam ni hte seng ai hpe tsun ai shaloi, anhte ndai crisis ngu ai ga si hpe anhte madung tawn na lang ai, i, rai jang, shi a lachyum hpe anhte yu ai shaloi gaw, English ga si hku na gaw turning point nga rai nga i, turning point. Ndai lam npraw langai mi gaw rai nga na, gara de rai wa na re i, n chye shi ai aten i, turning point, anhte asak hkrung lam hku na anhte yu ai shaloi mung, anhte asak hkrung lam lama ma de, kaja de rai na kun, n kaja de rai na kun, i, galai shai mat wa lu ai shara hta du nga ai, ngu ai lachyum rawng ai, i, ndai Latin ga si rai nga ndai crisis ngu gaw. Rai jang, ndai shi a Greek ga si hku na anhte bai yu ai shaloi gaw, dai kaw e, English hku na crisis, CRISIS, crisis ngu ai hta e, Greek hku na gaw K sha shai mat ai, C gaw, C a shara gaw K sha shai mat ai. Krisis ngu na nsen shapraw kun, crisis ngu na nsen shapraw kun jaw maw n chye ai, rai timung dai ga si re, rai jang, shi a lachyum hpe anhte yu ai shaloi gaw, decision ngu ai lachyum ni rawng ai, choice ngu ai lachyum ni rawng ai hku rai nga. Ai lam jaw, anhte ndai du hka tsinyam mayak mahkak hkrum ai aten hta, anhte ndai decision making galaw ra ai, dawdan ra ai, anhte lata la ra ai, ngu ai lachyum ni rawng ai, ngu ai hpe, ndai ya anhte dai ni jawm myit yu na i, ndai mayak tsinyam hte seng ai ga si a lachyum hpe anhte shawng chye da lu na matu i, tang madun ai hku rai sai. Rai jang, anhte nambat lahkawng hta e gaw, ndai mayak tsinyam ni hkrum wa aten hta e, anhte shinggyim masha ni hku na din chye ai lam le i, ndai lam hpe lam lahkawng hku na anhte jawm myit yu ra na re, ngu na tsun mayu ai. Rai jang, anhte shinggyim masha ni du hka tsinyam mayak mahkak hkrum wa aten hta e, ndai nen ga hku nga jang gaw, nkau mi gaw hti makai mi, let makai mi i, dai hku byin ai le i, dai hku byin ai. Rai jang, ya nkau mi gaw gara hku byin a ta nga yang, myit hpe n hkang lu ai i, rai rai na, ndai myit mada shara n lu mat na zawn re, myit ru myit tsang, myit hkri lit li na zawn re lam hkrum re shaloi gaw, shi a myit hpe n hkang lu mat ai, bri mana mat ai zawn re gaw i, dan re ni mung nga hpe mu lu ai, nkau mi gaw n dang hkam mat na, tinang a asak hpe tinang hkrai i dawdan kau ai zawn re ni nga ai. Nkau mi gaw dinghkrai nga shakut mat ai i, kadai hte mung n hkrum n shaga mat ai, shinggan n pru mat ai, ding rai baw ni nga, nkau mi bai rai jang gaw, mara tam na i ga law saw re baw mung nga ai hku rai nga i, anhte shinggyim masha ni hta e ding re ni mung nga ai. Rai jang, nkau mi ndai du hka tsinyam mayak mahkak hkrum re ai ten hta e, tinang a hkum hpe manu n chye shadan mat ai i, ang katut hkrup mara re hku na nga mat ai zawn re ni hpe mung anhte mu ai. Dai nkau mi bai rai jang, anhte makam masham hku nga jang gaw, Karai Kasang hpe e nhtang mara shagun, aput apai nga tsun, Karai Kasang hpe shatan re baw pyi anhte galaw chye hku rai nga, mungga de nhtan shai hku na, sak hkrung nna lam dam mat ai, i lam yit mat ai, ning rai ni nga ai. Bai, nkau mi rai chyawm gaw, maru mayak lam ni hkrum re ten hta e grau na i Karai Kasang hta shingbyi re na, Karai Kasang hpe tsun dan akyu hpyi re na, chyeju shakawn lu ai i zawn re hpung masha ni mung nga ai ngu ai hpe anhte ndai hku mu lu ai. Rai jang, ya anhte ndai nambat lahkawng a kaji langai ngu ai hta e ndai negative sense hku na i anhte shawng myit yu re shaloi gaw, ga shadawn hku na anhte ndai Israela amyu sha ni a lam hpe i anhte ga shadawn hku na shawng myit yu ga ngu na saw shagam yu ai. Shanhte a sak hkrung lam labau gaw grai galu ai le i, dai gaw e, Egutu mung kaw na, ndai Hkanan mung de e Karai Kasang woi wa ai aten na, Karai Kasang hte Israela amyu sha ni a lapran na byin ai mabyin lam yan ni hpe anhte dai ni kachyi mi jawm yu yu ga. Rai jang, ndai Egutu mung kaw na Karai Kasang gaw shanhte hpe e woi wa aten hta e, hkrun lam hta e, ndai Israela amyu sha ni mayak amyu myu hkrum ai, mayak amyu myu hkrum ai. Sara mi hta gaw hka kawsi hpang gara wa na, dai gaw Mawshe hpe pawt i, Karai Kasang hpe aput i, dai hku rai na, Karai Kasang gaw shanhte hpe ntsin bai jaw ya i, Mara ngu ai shara hta anhte byin ai mabyin i, dai hka gaw nga ai rai timung, hka hpe lu dat jang gaw, ahkang nga i n mai lu ai le, n mai lu ai hpe e, Karai Kasang gaw ndai Mawshe hpe hpun langai mi hpe madun nga ai. Shaloi gaw, dai hpun hpe e, hpun kung hpe daw la nna, hka de e, tsing bang dat ai shaloi gaw, hka dik ai n mai lu ai hka wa she, mu mai ai hka rai mat ai, mai lu ai hka rai mat ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Rai jang, kaga lam ni naw nga ai, kaga ndai Israela amyu sha ni Karai Kasang hpe sharu shatsang ai zawn re lam ni mali manga lang, dai hku rai nga ai. Hka hte seng ai hka hpang gara hkrum na, Karai Kasang hpe aput ai gaw, lahkawng lang rai nga i. Rai na, kawsi hpang gara hkrum rai na ndai lusha sha mayu aten hta mung, ashan bai garut si wa nna, bai aput ai, Karai Kasang hpe bai mara shagun, Egutu mung kaw she rai yang gaw, anhte mayam hku na mi nga taw timung, ashan shap mai gaw hkru hkru lu sha ai nga na, Karai Kasang hpe shatan, shaloi Karai Kasang gaw shanhte hpe mana buk hte u preng ni jahkrat ya, rai na, shan nau bai sha jin mat nna gaw, she n hpat hkra hkra i dai hku bai byin re mabyin ni nga ai. Kalang mi bai rai jang gaw, aja shabyawng la nna anga dumsu, yawhtu de i, dai hpe galaw re nna Karai Kasang a shara hta anga dumsu hpe tawn re nna, Karai Kasang gaw shanhte hpe kabai kau sai, rai majaw gaw, ndai Karai Kasang a malai hku na rai u ga, ngu hku na i, ndai nga dumsu, aja sumla hpe jawm naw re hku na mung, Israela amyu sha ni Karai Kasang hpe ndai aput apai nga gaw i, galaw lai wa sai lam anhte mu lu. Shaloi ndai gaw, ngai lang yu ai ga si gaw ndai, Karai Kasang hpe ndai Israela amyu sha ni hku na ndai complain galaw ai, ndai mara shagun ai, mara shagun ai. Shaloi, dai complain ngu ai ga si a lachyum ni hpe anhte bai yu ai shaloi gaw, ga si lahkawng hpe ngai mu ai, kaga ni mung gaw nga ai. Rai jang, ndai gaw anhte myit yu ra na ga si re, langai mi gaw abuse ngu ai ga si i, abuse ngu gaw anhte n gawn n sawn galaw ai i, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a tsawra myit hpe n gawn n sawn galaw ai ngu ai lachyum rawng nga ai. Kalang la anhte mayak tsinyam hkrum i, duhka ni hkrum re shaloi, Karai Kasang hpe anhte bai nhtang shatan ai i, Karai Kasang hpe mara shagun ai, Karai Kasang hpe anhte complain galaw ai ngu gaw, attack i, bai tai hkai ai i, shi hpe bai adawt ai ngu ai lachyum mung rawng ai ngu ai hpe anhte mu mada lu ai hku re, rai majaw gaw, dai ni anhte Hkristan hpung masha ni a asak hkrung lam hta e, ya KBC Japan hpung masha ni a asak hkrung lam hta e, dinghkrai hku na, dinghku hku na, anhte nawku hpung, wuhpung wuhpawng hku na i, hkrum ai mayak tsinyam ni law law nga na re. Ding re aten hta e, ya anhte tsun lai mat wa sai hta hkan re na le i, Israela amyu sha ni zawn re na anhte Karai Kasang hpe mara shagun ai, i complain galaw ai nga jang gaw, Karai Kasang a chyeju hpe anhte n gawn n sawn galaw ai zawn re lachyum ni rawng wa, Karai Kasang hpe anhte bai shingjawng ai, adawt ai ngu ai lachyum ni mung rawng nga ai, i dai majaw gaw, dai masa hku n re ai sha, i ya, nambat lahkawng kaji ngu na hta e gaw, positive sense hku na i, anhte ndai chyum mungga hta mu lu ai mabyin ni hpe kachyi mi i anhte ga shadawn hku na bai nhtang yu let n-gun la ra na lam nga ai. Dai ni gaw mayan anhte chyum laika kata da hpe anhte jawm hti sai, ndai Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11 kaw na i ndai daw kaji 8 hte 9 i ndai hpe loi madung tawn ai hku re. Mayat gaw la mi hti sai i rai timung ya kalang bai hti na re. Abraham gaw sali wunli hkam la lu na ra ai mung de pru hkawm wa na lam shaga la ai hkrum yang, gade sa wa ai shi n chye timung, kamsham ai hte madat mara na pru hkawm wa ai, ga ndat de seng ai mung hta e, masha chyasam a mung hta zawn kamsham ai hte shi manam sa tai nga ai rai nna, ga ndat lam langai sha hta sali wunli jawm hkam la lu ai Isak yan Yaku hte rau sum hta sha rawng nga ma ai. Ndai chyum mungga hpe anhte bai yu yu ra na lam nga hku re, rai jang, Karai Kasang, Abraham gaw dai ni Karai Kasang shi hpe shaga la rai na, Karai Kasang shi madun na ra ai mung de pru sa wa su, ngu na Karai Kasang a matsun ga hkam la re shaloi gaw, Abraham gaw gara de re na re n chye, i gade ram tsan na re n chye, gade ram ru yak tsinyam hprup na re n chye timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, kam let, Karai a ga hpe madat nna, shi hkawm sa wa ai, nga nga i. Rai jang ya, ndai kaw e ka da ai lam ga si langai mi hta sum hta sha rawng nga ma ai, nga i. Ya, Israela mungdan ni a lamu ga map ni hpe anhte yu ai shaloi gaw, grai pyaw ai shara gaw n rai nga i, zaibru jang hkrai hkrai rai nga i, ndai hkrit na zawn re, zaibru jang kata na anhte ga shadawn lapu zawn re ni, n-gawk gawk zawn re ni, ngut jang anhte te mung dai ngu ai i, sandstorm zawn re ni, hkring hkring shanhte hta hkrum chye ai. Ding re mayak ni law law lang, Abraham hte Sara, kashu kasha ni, nta masha ni, hkrum lai wa na sai hpe, anhte myit shingran mu ai le i. Rai jang, Abraham hkrum ai mayak ni hte seng ai hpe ndai gaw kachyi mi tsun mayu ai. Nambat langai gaw ndai hku hku hpang gara hkrum ai majaw gaw, Egutu mung de jahkring minggan sa shingbyi ra ai nga i, mabyin langai mi nga. Dai shaloi, madu jan Sara hpe ganoi sha ndai Egutu hkawhkam wa hku na gare la kau ya, ganoi sha tinang a madu jan masha ni a lata de shang mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte dai hku n byin mat ai, rai na, dai kaw na bai lawt lu ai. Dai mung, mayak langai mi rai nga, mayak langai mi rai. Rai jang, shi a kanau na kasha Lawt bai rai jang gaw, o, kaga amyu nbung makam nbung re ni a rim mat wa lam hpe hkrum ai. Shaloi Abraham grai myit hkyi lit li na re. Dai kaw tsan mari re na, kumhpaw kumhpa ni sa jaw re na, shi kasha Lawt hpe bai wa hkye la ra, ning re mayak ni shi hta e hkrum ai, rai na, ya ndai gaw, sum hta sha rawng nga lu ai, ngu ai hpe anhte yu rai shaloi gaw, grai rai na, i lu na sha na, grai hkum tsup ai hku na, n re na re, shingbyi na shara ni, manu mana re hku na, rai na re, ya na zawn re na, anhte shimlum ai dum nta, prat lep ai dum nta, Yesu hkan hte Inda i, hpa nya amyu myu le i shap gawk hte hkrak re hku na anhte shimlum ai hku na nga lu ai, dai hku n re nga ai. Lam shagu hta n hkum n tsup, n tai n mai re hku na mayak lam ni hpe hkam sharang re na nga lai wa ra i, ting re mayak tsinyam ni Abraham hkrum ai, Abraham hte Sara hkrum ai, shi a dinghku nta masha ni hkrum ai. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe madat let, Karai Kasang hpe kamsham let, Karai Kasang madun na ra ai mung de Abraham du hkawm wa ai, ngu ai i, ndai hpe anhte ga shadawn hku na, sakse hku na, anhte yu ra na lam rai nga ga ai. Abraham gade daram makam masham kaba ngu ai hte seng ai hpe, ga shadawn langai mi gaw, asak kaba jang she lu ai kasha Isak hpe hkungga bai nawng na matu Karai Kasang bai hpyi ai shaloi gaw, dai hte seng ai hpe ndai, ningpawt ninghpang laika kaw daw gaw n ga da i, rai timung, ndai Hebre laika daw kaba 11 hta anhte bai hti yu shaloi gaw, ngai lama wa na ndai Karai Kasang jaw ya kasha shingtai Isak hpe nawng kau timung, Karai Kasang gaw si ai ni hpe bai sharawt ya lu ai wa re ngu hpe shi kam ai, nga nga i. Dai gaw Abraham a makam rai nga ai. Dai kaw mung anhte Abraham hkrum ai tsinyam langai mi hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang e asak kaba jang she jaw na lu la ai kasha shingtai Isak hpe bai sat nawng na matu hpyi rai shaloi gaw, lama Abraham a shara gaw anhte she rai yang, anhte gade ram hkam sha na, ngu ai hpe anhte mai sawn yu ai. Grai i, dawdan yak dik ai, ndai mahkrum madup langai mi hpe, crisis kaba langai mi hpe shi hkrum ai lam rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a ga hta n lai ai. Karai Kasang a ga matsun nga ai hte maren, kasha Isak hpe hkungga nawng na matu shi jin jin re, ngu ai hpe, mabyin masha ni hpe yu ai shaloi anhte chye lu ai. Dai rai na ya, matut na anhte Chyum laika kaw na ga shadawn ni hpe bai yu rai shaloi gaw, Yoba a ndai crisis le i, shi a mayak tsinyam hte seng ai hpe mung anhte bai yu yu ra na lam nga, anhte mahkra chye ai, Yoba kaw e, ndai sutgan law law lu ai, dumsu, bainam, sagu, ning rai sutgan ni law law lu ai, mayam num mayam na ni law law lu ai, manu mana sut su ai wa rai nga, kashu kasha ni marai 10 lu ai, lasha sha ni marai sanit, numsha ni marai masum, rai na, manu mana chyeju hpring tsup ai hku na nga nga ai. Yoba dinghku hpe Satan wa gaw yu manawn ai. Satan wa yu manawn ai rai majaw gaw, sharu shatsang ai. Karai Kasang kaw e ahkaw ahkang hpyi la hkra rai na i sharu shatsang ai. Nang, Karai Kasang e nang ndai Yoba hpe, ning rai na, shi hpe chyeju sut ni jaw da re majaw, shi sut lu nga mai re majaw, nang hpe kam ai rai nga ai. ngu na i, Karai Kasang hte Satan wa ni hku tsun hkat nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw, nang chyam yu u, Yoba makam hpe chyam yu u, shi ngai hpe gade kam ai ngu nang chyam yu u, i, rai timung, shi a asak hpe hkum hkra, ngu ai, i, Satan hte Karai Kasang a lapran na, ndai tsun hkat ai lam ni hpe anhte mu ai. Shaloi gaw, Satan gaw Yoba lu ai sutgan mahkra hpe lani mi na aten hta sha, shamyit shatsai shama kau ya ai. Ai shawng nnan gaw anhte shi lu ai dusat dumyeng ni mahkra hpe jahtum kau ya ai. Rai na, kasha ni marai shi hpe lani mi na jang hta sha, asak jasum kau ya. Rai timung, Yoba gaw, Yoba lam hpe anhte hti yu ai gaw, n-gup aga hte pyi Karai Kasang hpe n shut ai, i dai hku tsun ai. Shi hta hkrum ai tsinyam kaba rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a man hta Yoba gaw ngang ngang tsap nga ai, shi a makam n ayai mat ai, ngu hpe anhte n mu lu ai. Dai hpang e, matut nna, dai gaw n ngut shi ai, i, ndai Yoba hpe e Satan wa gaw ndai kwi jap ana kaba bai, i, tu shangun re na, tsinyam kaba bai, i, jahkrum ai. Ai re ai ten hta e, madu jan mung bai, dai gaw, hka hta marang jat i, Yoba hpe bai myit daw na zawn nga bai tsun i, nang gaw na dinghpring lam hta agrin nga, Karai Kasang gaw nang hpe n yu ai gaw i, dai majaw, Karai Kasang hpe nyet kau nna nang si mat wa su nga na, tsun ai i. Rai timung, Yoba gaw, Karai Kasang hpe n shut ai shi, shi a makam hpe n tat ai shi, re lam hpe anhte mu mada lu ai. Ai lam jaw, ndai Yoba gaw shawng daw hta e ting re mayak tsinyam kaba ni hkrum ai rai timung, i, Karai Kasang hpe kam ai shi a makam kachyi pyi pyi n yawm ai, i, Karai Kasang hta shingbyi re na asak hkrung re shaloi gaw, hpang jahtum e Yoba hpe Karai Kasang gaw chyeju sut ni bai jaw ya ai. Jahtum na anhte ndai Yoba laika daw 42 jahtum daw de anhte yu ai shaloi gaw, mi kasha marai 10 jaw ai hpe Satan wa jasat kau ya ai. Rai timung, Yoba a makam a marang e, Karai Kasang gaw shi hpe kasha marai 10 tup pyi bai shaman ya ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Rai na, Yoba lu ai ndai bai lu ai marai 10 hta na, numsha marai masum gaw manu mana tsawm ai, nga i, dai grup yin, dai ginwang, dai ninghtawn, mare buga hkan e nga ai kaga numshi ni hta grai i, tsawm htap ai shayi sha ni rai ma ai, ngu ai lam i, bai na sutgan ni hpe mung htam lahkawng bai i kahtap na shaman ya ai, ngu ai lam hpe anhte ne hku mu lu ai. Dai ndai gaw anhte tsinyam tsindam kata na i, anhte kamsham ai wa a matu Karai Kasang lajang da ai chyeju gaw mauhpa re ngu ai hpe i anhte ndai hku mu lu ai. Ai dai gaw, mayak tsinyam hkrum re na Yoba wa, makam ayai mat nna, shi n da mat ai nga jang gaw, amyu mi rai mat wa, amyu mi rai mat wa. Ndai hpe anhte ga shadawn hku na yu ra na lam nga ai, rai jang, matut na langai mi naw nga ai. Ndai gaw ga shadawn hku na anhte jawm gun la na lam, ndai gaw anhte Daniela laika hpe hti yu rai shaloi gaw, Daniela a manang ni marai masum rai nga, Shadrak, Meshak, Abednego, shanhte masum hkrum ai mayak tsinyam hte seng ai hpe mung anhte n-gun la ra na lam nga ai. Ndai gaw Nebukadnezar hkawhkam wa gaw aja yawhtu le i, aja sumla, dawng 60 tsaw na dawng 6 kaba ai, dai hpe galaw shadun rai na, mahkra, dai hpe e naw ra na re ngu hku na i, amying jahprat da ai. Rai timung, Daniela a manang masum, Shadrak, Meshak, Abednego masum gaw n naw ai, n kadawng ai, hput di n di ai. Ai dai hpe yu manawn nna, ndai hkawhkam wa hpe bai tsun re shaloi gaw, dai kaw e, ndai shanhte marai masum hpe e manu mana grung ai, nsa ja dik ai i, wan mang kata de kabai bang hkyen ai, Shaloi, hkawhkam wa gaw shanhte masum hpe tsun nga ai, ndai ngai galaw tawn ai aja sumla hpe naw na kun? N naw jang gaw, wan bang de kabai bang na, sat kau na. Naw jang chyawm gaw, nanhte hpe dai ari n jaw na re, ngu ai hku tsun nga ai. Rai jang, Shadrak, Meshak, Abednego marai masum gaw, nang galaw da aja sumla hpe tsap kaw n naw lu ai, tsap kaw n naw lu ai. Anhte nawku na Karai Kasang san san nga ai. Na ga hpe gaw anhte n madat lu ai. Lama wa na i, nang anhte hpe wan bang de kabai bang ai shaloi, Karai Kasang wa, anhte kam ai Karai Kasang wa, anhte hpe n hkye la dam timung, rai u ga, hpa n ra i, na aja sumla hpe gaw anhte n naw lu ai, nga na i, dai hku tsun nga. Manu mana dawdan yak ai aten rai nga ai, ndai aten hta, asak hte seng ai lam, asak hte seng ai. Rai timung, asak si yang si u ga, makam hpe gaw tsap kaw i, n nyet lu ai, ngu ai. Shadrak, Meshak, Abednego marai masum hpe Karai Kasang gaw wan bang kata kaw na hkye la ai. Dai kadun ai hku tsun ai ga rai sai i. Dai rai majaw gaw, jahtum e gaw, ndai Nebukadnezar hkawhkam wa gaw, Shadrak, Meshak, Abednego marai masum shanhte nawku ai Karai Kasang gaw, ahkrung nga ai Karai Kasang re, ngu na tsun nna, ndai marai masum hpe kadai mung n chyu n tsang lu na lam hte, jahtum e gaw shanhte marai masum hpe shagrau shatsaw ai, nga i chyum mungga hta anhte mu lu ai. Ndai gaw anhte mayak tsinyam kaba hkrum ai aten hta e, lam shagu hpe jum hkang tawn ai dang di lu ai, anhte hpe chyeju hte lam woi nga ai Karai Kasang hpe anhte n tat ai sha, manoi manat kamhpa let asak hkrung jang, jahtum e anhte hpe sharawt shatsaw la na gaw Karai Kasang re, anhte hpe karum la na Karai Kasang nga nga ai, ngu ai hpe, anhte n mai malap kau nga ai, ngu na i, anhte n-gun la ra na lam, langai mi hpe tsun mayu ai. Langai mi bai rai jang, anhte mahta chye ai Pawlu hte Sila a lam i, hkyuk htawng hta e sharen da hkrum ai. Rai jang, yu yu anhte sharen da hkrum ai n re ai, hpa majaw sharen da hkrum ai ngu hpe mung kaga mi galu galang na n tsun sai. Hpu hpun palawng raw kaw na atup abyen re na, hpri hte gyit hkang na sharen da rai nga ai. Dai gaw, anhte ndai Pawlu hte Sila a ndai makam le i, shan hkawng a lam hte seng ai hpe anhte yu rai shaloi gaw, sharen da hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai rai jang gaw, myit daw myit hten re na hpa pyi i, n kam galaw myat na, n kam myit bat na zawn nga ai aten rai nga. An hkawng gaw ngut sai. Ndai ni gaw n hkru dik ai rai nga, ngut sai ngu na, myit shayaw kau na zawn nga na re. Rai timung, Pawlu ngu wa gaw n loi nga ai, anhte mahkra chye ai. Yesu Hkristu gaw ahkrung nga ai Karai Kasang re, si du hpe dang kau ai, tengman ai Karai Kasang re ngu hpe, madung Pawlu gaw atsawm sha chye na, i dam jaw shi woi awn ai hte, sharen da hkrum ai rai timung, akyu hpyi ai, mahkawn shakawn ai, ndai lam hpe galaw re shaloi gaw, masha hku na, gara hku mung n dang sawn da hku byin mat wa, nang nawn kaba nawn nna, htawng chyinghka ni mahkra hpaw mat ai, malang mat ai, ngu ai hpe anhte ndai hku mu lu ai. Tsun yu gaw, ndai Pawlu hte Sila gaw shanhte hkrum ai ndai mayak tsinyam hpe, mayak tsinyam kaba hpe, ndai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam de, galai jashai kau dat lu ai lam rai nga ai. Anhte kalang lang tsinyam tsindam hkrum ai shaloi, du hka hkrum ai shaloi, hkrat sum wa aten hta e, chyeju hpe shakawn lu na matu gaw, n loi, n mai byin ai. Pawt taw na kun, ka-un taw na kun, i shada da mara shagun hkat na kun, re baw i anhte hta byin chye. Rai timung, kasa Pawlu hte Sila gaw dai hku n re ai. Shan hkawng hkrum ai mayak tsinyam hpe mai kaja de, i, galai jashai kau dat ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Tsun yu gaw makam rai nga i, Karai Kasang dang di lu ai, si timung si u ga, rai timung chyeju shakawn na, akyu hpyi na, ngu ai dai rai nga. Dai majaw, Hpilipi hpung sha ni gaw tsun dat ai laika hpe anhte hti yu shaloi gaw, jahtum daw de i, anhte ndai Hpilipi laika hta e, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang ni, lam shagu hta akyu hpyi tawngban i chyeju shakawn rai na lam hte seng ai hpe tsun ai. Anhte a mabyin, anhte a mahkrum madup, i anhte a tsinyam tsinyam lam, i anhte a mayak lam ni hpe Karai Kasang kaw shana na lam, Karai Kasang hpe tsun dan na lam, masha hpe tsun na lam n re yaw, masha hpe tsun dan lu ngu hku n re, Karai Kasang hpe tsun dan na, Karai Kasang hpe anhte a mayak hpe tsun dan re na anhte chyeju shakawn akyu hpyi rai shaloi gaw, mai kaja dik ai mahtai hpe Karai Kasang jaw ya na re, ngu ai hku na i, kasa Pawlu gaw, Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun jaw da lam, dai ni anhte KBC Japan hpung masha ni, anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni yawng hpe shadum jahprang n-gun jaw nga ai, ngu ai hpe, ndai nambat 2 a kaji 2 i, ndai positive sense hte seng ai hpe anhte ndai hku jawm n-gun la ga, ngu na tsun mayu hku re. Rai jang ya, mayak tsinyam kata na anhte Karai Kasang a chyeju masing i, ya, mayak tsinyam ni hte seng ai hpe anhte jawm myit yu sai, rai jang, hpang e gaw anhte Karai Kasang a chyeju masing nga nga ai, ngu ai hpe anhte jawm n-gun la ra na lam rai nga ga ai. Rai shaloi gaw, ya ndai myit anhte hti sai Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika daw ba 12, kaji 1, 2 hta na mungga hpe, kaji 1 hpe i, hti na re, bai hti na. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw anhte hpe sumwi zawn wang kawan da mi ai majaw, anhte mung numdaw numdan rai nga let, nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum tsup ya wa, Yesu hpe azi yu let, anhte gat na matu san da lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga, ngu na, anhte hpe n-gun jaw da mungga hpe, dai ni anhte jawm myit yu n-gun la ra na lam rai nga ga ai. Rai shaloi gaw anhte sadi ra na i, anhte n mai malap kau na ga si nga ai. Numdaw numdan rai let, nlang hte hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, nga na i, dai hku tsun nga ai. Kap loi la ai yubak hpe kau da nna, i, dai hku tsun da. Ya, daw kaba 12 a shawng e gaw, daw kaba 11 i, dai kaw gaw, anhte moi makam masham manu mana kaba ai, makam a kaji kawa ni a lam, i, hpung masha ni a lam hte seng ai hpe shawng sang lang da ai, ka bazing da rai nga ai. Dai majaw ndai gaw sakse ni law law mu lu sai. Ai dai majaw gaw, dai hta hkan re na anhte mung, i, anhte mung, tengman ai hkrit hkungga ging ai, Karai Kasang hpe chyu sha anhte hkrit hkungga let, yubak hte seng ai lam i, anhte n san n seng, awu asin matsat shabat re, mara yubak hte seng ai lam mahkra hpe anhte kau da ra na lam hpe, mungga hku na anhte hpe tsun shadum nga ai. Kadai ni wa mi, anhte hpe gara hku mi, n hkru n kaja hku na myit mang ai, galaw ai nga timung, anhte bai matai htang ai ngu hku n re i, yawng a matu anhte akyu hpyi ya re nna, anhte mai kaja hku na asak hkrung na, mai kaja hku na anhte myit mang let, Karai Kasang hta sha anhte manoi nga let, asak hkrung re na, makam masham a npawt nhpang, yawng a npawt nhpang, nawku hpung a npawt nhpang mung rai nga ndai, Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang hpe chyu sha i azi yu re na, anhte myit mada yaw shadawn shada tawn ai bandung de tu wa lu hkra, anhte Karai Kasang hpe kamhpa manoi let, makam hte matut nna asak hkrung hkawm sa ra na lam hte seng ai hpe e, ya anhte dai ni mungga hku na jawm n-gun la ra na lam lu nga ga ai hku re. Dai majaw gaw, anhte KBC Japan hpung masha ni, dai ni anhte shinggyim masha ni rai ga ai, shinggyim wuhpung wuhpawng langai mi rai nga ga ai, dai rai majaw gaw, anhte hta e hkrum wa ai mahkrum madup, maru majak lam, tsinyam tsindam lam i anhte amyu myu nga na re, ding re aten hta e, anhte shinggyim myit hta machyu na, shinggyim myit hte dawdan hparan ai hku n rai i, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ap re na, anhte a mayak lam ni hpe Karai Kasang kaw tsun dan re na, anhte a maga hku na i, mara hte seng ai lam, yubak hte seng ai lam, n hkru n kaja ai hte seng ai lam mahkra hpe anhte koi gam kau nna, Karai Kasang hta anhte myit mang jahkrum, Karai Kasang hpe hkrit hkungga rai na anhte asak hkrung hkawm sa rai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte a matu i mai kaja dik ai, chyeju hte seng ai mahkrun masing hpe e hkrap lajang da ya chyalu re ngu ai hpe anhte myit ru myit hkut kamsham ra na lam lu nga ga ai hku re. Jahtum hku na anhte ga zawn ngai mi tsun mayu ai, ndai gaw Yawsep a lam re. Kahpu ni shi hpe manawn ai, i rai majaw gaw, shi hpe tut kau ai, kabai kau ai, hpa mi byin yang byin ngu ai hku na, mi gaw sat na matu re ai rai timung, hpang e gaw n sat byin ai, tut sha kau ai. Shaloi kahpu ni a myit hta hpa baw rawng na ta nga yang, ngai sawn yu ai. Ai rai sai, ya chyawm gaw ndai wa hkrup sha nu ai, ngu hku na, myit na ma ai. Rai timung, Karai Kasang gaw n kabai da ai. Yawsep hpe n kabai da ai. Kahpu ni manawn nna kabai kau ai, tut kau ai, outcast hku na, marginalize hku na le, dai hku rai na galaw kau ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Yawsep hpe n kabai ai, n kabai kau ai. Yawsep a maga hku na mung, Karai Kasang hpe shi gara kaw mi nga nga, gara kaw mi du du, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let tengman dinghpring san seng chyoi pra ai hku na shi asak hkrung ai ni. Shaloi gaw, Karai Kasang shi a matu chyeju lajang da ya nga ai. Dai majaw gaw, Egutu mung de e tut sha kau hkrum ai, mayam hku na wa nga ra rai timung, Karai Kasang e shi hpe bai sharawt tsatsaw, i rai shaloi gaw, Egutu mung ting hpe hparan hpareng lu na, chyeju ahkaw ahkang kaba lu, Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang hpe shadan shadawng lu re lam hpe anhte mu le. Jahtum ai gaw Yawsep a marang e, shi nta masha ni, i, kanu kawa, kahpu kanau nta masha ni mahkra Egutu mung kaw wa machyu lu ai, i, shingbyi lu ai, yawng a chyeju daju shi tai lu ai, ngu ai hpe, anhte ndai hku mu mada lu ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni, anhte mayak tsin-yam ni hkrum nga ga ai, rai timung, lam shagu hpe dang di lu ai, anhte hpe n kabai da ai, anhte a lam hpe mu ya chye ya nga ai Karai Kasang anhte hte arau re, i Karai Kasang gaw anhte a shawng lam a matu mai kaja dik ai chyeju masing lajang da ya chyalu re, ngu ai hpe, anhte myit mu myit hkut kamsham ai hte re na, i, anhte na la lu ai mungga hta e, wenyi makam masham n-gun atsam kaba hpe anhte shajat la rai na, Yesu Hkristu Karai Kasang hpe chyu sha azi yu let anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang let, i, anhte dai de du wa lu hkra, anhte gat shadu wa ga, ngu na i, dai ni, PPC Japan hpung sha ni hpe e, ndai mayak tsin-yam kata na Karai Kasang a chyeju masing ngu ai ga baw hte e, ndai ram wa mi i, htawn tsun let mungga hpe hpung dem ai hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Masha masha ni hpe Karai Kasha tsawra ntsin ai lam ni hkam ai a, ya ma lam jaw sa jaw jaw wa mi sa wa i, dai ni, nang hte jaw ai lam ni hpe jang hpa, anhte nang bai hkrum su lu na, an hku lu hku la ai. Dai ga anhte ni, anhte lu nga ai shaman hte law law kaw na, nang hte a matu anhte ni e woi a, nang nawng, sa jaw lu ai majaw, chyeju dum ai, tinang lu ai atsam, nang hte jaw ai shaman ni, dai law law kaw na, nkau mi anhte ni matu hpe sa jaw na ai law, dai lam ni ni hku na matu hpe sa jaw na ai, tinang ni, ni hku na, Shana ra ten hta e, dai ni ntsa ning hpe kabu gara hkap tau la ai hku re ai hta, dai ni anhte hpe mungga shalai ya ai, Sara wa Reverend Doctor Kau Gum Se hpe mung, chyeju dum ai lam, ndai hta na tsun mayu hku re, dai ni na ga mungga hte maren, anhte hte masha ni mung, matu, tinang mung, hku re. Nawku hpung hte seng na shana lam hta, anhte ABC group hkum gam dap ai matu, matu na chyup bang nga ai ni hpe mung, anhte chyup bang na matu, nan jin ai nawku hpung a, htam shi, sasana alu hte anhte 2024 ning a, ma ning hpring, lu a matu mung, anhte, lajang da ai hte maren, tsap jaw bang na matu mung, yawng hpe jin ai hku re. Rai na, du na ra laban gaw, anhte kanu nhtoi masat laban rai na re, dai tingnyang hku na, dai shadang hkaraw seng hku hpang ai, hpung shi ndaw lam na majaw, dai gaw bai galai na re. Mungga hpe gaw, anhte hkrai du ga, ma hku rai nna, madu shalai nna, hkying hpe anhte hkungdaw gaw e hku rai na re. Di galai gaw, shadang hpung shingran rai na re. Ndai nawku hpung lamang hta e, mahkawn, ma shagawp, yu tai, grup sum ni, shanglawm mayu ai ni mung, tau hkaw nna, shana wa na matu, yawng hpe shana hku re. May shata poi daw gaw, anhte jahtum na bat rai na hpe mung, tau nna hpe shana mayu ai. Anhte nawku hpung a, mali ning hpring ai chyeju shakawn nawku hpung hpe, anhte ni gaw June 9 hte 2 rai, June 11 ya laban hta taw na matu, dawdan da hte maren yawng ga, hkum hkum ra ra, shanglawm na hpe nan shana hku rai sai. Anhte May shata 3 ya hta e, anhte nawku hpung lahkawng hte e, du wa maran zau ap, nta masha ni hte kaga ni hku na, rai nna, anhte ting ga hpe mung, la lu sai. Dai ni nawku ngut ai ten hta e, du wa maran zau ap nga nga nta masha ni hku na, chyeju dum, chyeju shakawn masha hpe mung, nawku hpung hpe, daw jau lang nga hku re, dai hpe mung ga, kyu hpyi hkam la ngut ai hpang, yawng hkam la ngut shana mayu ai. Rai nna, 4 ya shani mung de Golden Week, Chyum laika sharin ai lamang hpe mung, nawku hpung na galaw la lu sai hku re. Shani sharin ai lam hta, anhte nawku hpung hku de sa wa lam, nu ra hpyak ai lam ni hpe sha, sumit kam shawng nna sharin ya sai hku re. Dai man de chyawm bai madat la rai nna, nawku hpung hku de sa lam hta e, dun na, shakut sha sa wa ga, nna yawng hpe, shana, shana sai. Nan ing. Christmas ပွဲကို ကုလားမူက ဆံလို့ပါစေ။ မစင်ငယ်ရောက် မစင်ငယ်မရှိလေ။ ဆဲမကုလားမူရဲ့ Christmas ဒါစရဲ့ ဒါပဲ ကုလားမူပဲ Christmas ဒါ ငယ်က တကြံတချာလေ စကားမြင်တော့ တကြံစင် အမျိုးကော လပင်နဲ့တော့ Christmas ဒါလေ နာငယ်နာအနုကော မစော်မူပဲ ယောရာကိုမိုင်းဒီဘောတင်ခုပေါ်လာတဲ့ငွေစုအတိကော အနုနာ ကနုအတိကော ပရိပူရောင်းတဲ့ ဒါဆိုတော့ ဆယ်ချလာရပြီ ခွန်တိုင်းကော မြစ်ကြီးနားမှာ ဆောင်ရတယ် ရချင်ဘူးရတယ် ကောင်းနေဆိုင် engineer ကနာ ဆောင်ရတယ် ရကော နေကြီးအားစနေဘောမှာ ရထားလာမှုစင်ကော အမှုတော်တော်တယ် ဒီမှာတော့ ဒီမှာ အားရပြီ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးပါ ဒီနေ့ လခုဖုံးပဲ ခုကြည့်တဲ့ နမ်တူ အဲ ကွန်ကွန် လီဆာ ထူရှိ ခုပဲ တန်စပါလာ ချမန်ကပဲ အဲ ရှမ်ပါလေ တပါကွန်ရှေ တရှန်ရတဲ့ အပ်ပ်စတဲ့ ဒီနေ့ ကွန်ရှင်း စံဖာနမ်စလ Anhte kamsham kamhpa nga ai, anhte hpe hpan da ai jahtum jalai, hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai hpan da Madu Karai Kasang a galoi mung htum mat n chye n gaw n moi sumsing tsawra myit. Mayak tsinyam amyu myu hpe e hkam sharang re na, anhte mara lu ai shinggyim masha yawng a gawng malai, wudang hta e si hkam htinglu htinglai, masum ya ngu na hta si ai kaw na bai hkrung rawt sai, nawku hpung a baw rai nga ai, makam masham a npawt rai nga ai Yesu Hkristu du a hkye hkrang la ai chyeju akyu ra kaba hte chyoi pra ai Wenyi anhte hte hku hkau kanawn mazum yang anhte hpe e mai kaja de, lam woi awn ya ai, hkum tsup ra rawng ai, shaman chyeju akyu ra nlang hte gaw, dai ni Madu a man hta hpawng de rai na, Yehowa Karai Kasang hpe mahkawn shakawn nawku daw jau nga ai, anhte kamsham ai na kashu kasha hkum ngau shagu wa ntsa, dai chyeju nlang ya kaw na tut nang rau anga nga shangun ya nga malu ga law. Amen. Dai de na nsen atsawm n na mat ai. Sara dai ni jak lai mi ra mat ai. Nsen tura, ndai lang re wa, dai mi ra rawng mat ai. Rai sai, rai sai, nanhte mahkawn buk pat dai hpe yu na ngai shaman ga da ya sai. Ai la, ai la, bai hkrum a. Bai hkrum a. Sara, chyeju kaba sai. Chyeju kaba, sara. Ai la, ai la, chyeju kaba. Sara, ai kama sharai da sai, sara. Ai la, ai la, ai la. Sara kaba. Okay, okay. Na she bai hkaw wa dai ya, hpawt de ni. Mai, mai. Wora le, wora hte seng, wora hte, nai shi wa tum chye hka le. Okay. Mi, dai, dai shaw taw na kwi. Okay. Dai ni, nyang de ngang i. Ai, hkra nga jang ai, wo, poi taw jaw ai kaw ang ai, rai timung, bai ji. Okay, ya, bai hkrum a ya, dang. Ya, bai sa, bai sa, sa. Okay, ya, sara. Chyeju kaba, sara. Okay, okay, okay.